Hi, people. Good morning. Wetin I carry come in this morning? Good morning, good morning, good morning, good morning. There are people attack here, Self Love and Sarah. I go send this message to you guys. Please help me share this video. Put am, una share am for una page, abeg. Make una see how PhD of poor seller take dey lie. Like me. Oh, good morning. Hey, you don come. Thank you, my sweetheart. Good morning. Please help me share this video. Put am for your wall for me. You know, na just quick video. Okay. And again, Sarah, thank you so much. Okay, thank you. For those wey dey talk for this matter, for no be everybody I dey watch. I no dey see them. I no know if they dey talk Poto or Tinya Guanyo. I don't know. I don't watch. Okay. I dey talk am right front and say, people wey be my own for Facebook, I know. People wey I no like, wey I just dislike, e dey. I don go. I no dey see the page. I no follow. I just comot dem, comot for my phone. In fact, many dey dey here. The reason why I dey do this thing, why I want to repeat myself again, because many people no dey understand wetin I dey talk. Some people feel say, you know, oh, thank you, my sweetheart. God bless you, ma. Some people just think say, you know, she's wrong and she's claiming right. No, I'm not, I'm not wrong. And I'm not claiming rights. Okay. I am not wrong. I am not claiming rights. Okay. When this thing happen, some people talk say, you just come do video for 1 hour, then you carry all your 1 hour video. People have carried my video for the past. Wey Jennifer and Jennifer 3 years ago, whatever. They'll carry am go put am for the YouTube. Carry am. No be for me buy ticket for the country where I dey buy ticket go Germany, wey Eddie Murphy do the first party, wey invite me. Me and my husband, we go Germany. Okay. Na me tell my mama say, "Follow me, follow me, let's go now." Okay, now you take, you know, just leave office, follow me, go Germany. I use my money to buy ticket, go Germany. I did a live video. I never even become a presenter. But that time, Naija Watch dey reign. Naija Watch carry my full video, put am for YouTube, take make money. Do I beat am put? No be my time I carry. I take my time. I take risk, enter flights. Dey go Germany. Dey do live video for number of my personal Facebook that time. People carry am, put am for the YouTube. They make money. I kill them. I beat them. I slap them. Who get good heart, get good heart. Who get evil heart, get evil heart. Like PhD seller, PhD post seller. Illiterate woman. Illiteracy dey worry her. The papa wey be criminal, thief, OG. So my people, why I dey talk this? I'm not dey claim rights. I'm not here to claim rights, and I will not claim rights. I'm here to say it the way it is. Make people understand. I'm not crying for because of money. No, not because of my page. When they monetize me 3 months ago, abi whatever. No be that when I really dey get many, many views, when they never monetize me. Some talk say, "Ah, ah, why you no monetize?" I will say, "I dey busy. I go do am. I go do am. I go do am." Okay? You okay? So my people, when I carry this, you know, this yeye, dirty woman, body odor wey dey sweat for armpit up and down, both day and night. She always sweat. Okay? Na 4 minutes. 4 minutes out of, I don't know how many whatever video be. I take for inside. I praise her. I'll show una the evidence now. And this morning now I carry my laptop. Say me I come show una the evidence. wey she dey take dey lie so, I wan make una know say she's a, in fact, she carry PhD of liar. So I carry, I take praise her, wey our criminal father, wey be Anini number second, wey dey Lagos, take collect all the money for bank, go take say na that house, na my father house, Oji. I praise. The second one, wey she come out, wey dem dey call her pot seller, and really na truth. She come tell people how she become a pot seller inside market, with market women. I come cut for that video. I come talk put, I come praise her. I put am there. I react. No be say I no react for that video. I react on it. I catch my own, I praise her, I put am there. The third video, I no remember wetin she talk for there. I also react on that three video. So when she reported my video, whenever they do live video, my people, this Nancy Wuda, they always dey come my live video. She go enter. The time wey I dey insult enemy of Dean, may God, Dean, forgive me, oh. All of una wey I vex, all Dean supporter, make una no vex. Waya, wa forgive me, because I wan answer, or ya log on me. I no know. My sweetheart, Anita, my love, good morning, my sweetheart. All the way from Canada. Thank you, darling. Let me share this video. May I bring out proof. So, my people, na there, she go enter, she go dey put love and like. This ungrateful element, this liar. If I still get time, come try, may I look for the video again, may I screenshot am. Your like and the way they enter my live video that time. Wey I dey talk to innocent man wey help your family, ungrateful family. Agbinwe family. You know, the daughter of a criminal, of a thief, and you still get mouth, dey tell people say person na thief. Now what be we, now what better wa bijou wa we na. So my people, na so that video, I didn't meet her, I didn't insult her. Only three of her video. Some say you are supporting them because you want to collect their video. No, I was not. The time wey she dey come out, dey talk about Dean, Dean, I carry any of that video? No, I no carry. Wey she dey talk about, I have a proof, I have email. Today you cannot watch your email, but when Dean matter enter, you run go dey look for your email with the email wey Dean send give you. When Dean na to gbo, to gbero, to gbiju, to gbege no tun. No worry, no fear me, no who you your hand. So my people, na so. So she come report the video. I go send am go give them. If you look at this, oh God, this thing no show. On the 30th of March, na she reported my video. 2022. Look at this is Nancy. Nancy. I'll come, no worry. I will send and go give them, make the publish am. Look at all the message. One, two, three, four, five, six. Six email. Na be this. Her name is there, her email is there. So, may I read? May I read wetin I send give her? See wetin I send give her. I will send her go give. Maybe Self Love go read and comment. I come say, "Good afternoon, my lady. On Friday, the 31st of March." No, not 31st. I first sent before. May I go back the first email wey I send. On Thursday, the 30th of March, 15:40. This is 15:40 is here. 15:40 is here. I come say, 'cause the email wey Facebook get for her na the wrong email. She gave Facebook the wrong email. Okay, remove the brightness so that we can see. I want to remove the brightness now. I don see, I don off light. I be on light before. Okay, I don off light. Okay, me I on light back. I don't worry. Self Love, you will see. On the 30th of March, Thursday, 15:40. I come write, and I quote, I say, "Good afternoon, my lady Nancy. This is Jennifer Kolishu. I receive an email for Facebook. You reported your video." I say your video. I didn't say my video. I'm a very honest human being. I said, "You reported your video on my page. My dear sister, I always support you and your sister, Cora, on my page. I have received a lot of insults. Yeah, I've received a lot of insults from you because of you and your sister, Cora. The way I supported you and Cora." I said, "Dean." I mentioned Dean, and really, Dean don send me mail. That time when my video dey go viral well well, I no bother to monetize am. I will get 100,000. Where if I just put on blog, like talk about Dean blog, you go just go. I go just leave am there. Okay. Papa knock, I support Toyota. No man, bold, yes. So I come say, "Dean and his supporter have sent me email of threatening," and really na truth. I go go bring out that my na inbox or my Facebook inbox. So, wa down with all my people wey dey talk truth o. So I come say threatening because I always support Cora. Okay, oh my sister, you don't need to do this to me. This will be shameful. If people heard that you reported people that is supporting you guys all the time. Okay? Na so I take talk. I go send am go give una. Okay. So I can't, okay. So now because you, so you reported, sis, please. Wait. I said, sis, please, for Christ's sake, can you remove the copyright infringement? I will delete the video. Facebook has restricted me now because you reported my page. I am begging you, my sister. I'm one of Cora lovers who always fighting for her all the time. You know, I said, you came into my live videos here. I said, you came into my live video when I was insulting people. You came into my live video, watching me one day, putting love and like on my video. Well done, yo. So when I was insulting people that, you know, whatever, that you bring your family down, Jesus, this is heartbroken. Sis, can we talk on phone? Facebook asked me to contact you if you can remove the copyright infringement. They also gave me a reference number to pass it to you. This, I can't put my number many times. I will be expecting your response. I say many times I will be expecting your response. Good morning, everyone. Please help me share this video. These are the first email I sent on Thursday, March 15, 14. She not respond. I go back again. This is the second email. This is the second email I send. Please, I dey please am. On the 31st of March, Friday, 11:28 in the morning, I sent another email. Continue to send on different email. I went to her husband as well, collect email. I go to my phone. That my phone and my girl don even destroy am. 'Cause e dey, I don't know. You know, na this thing, I called direct. I called direct. She not pick. I send it, what's it called? WhatsApp text to the beg and say, "I will delete the video. This is the reference number." Not be how many times I send message to WhatsApp. Every day I go dey call, I go dey call, I go dey call, I go dey beg, send text message, send normal text, send WhatsApp. They say, "Please, this is heartbroken." I say, "It's not fair." I say, "Please, I will delete." Facebook gave me a reference number. Na only three video I collect. One was 4 minutes wey I take praise her. Second one was when she came and say how she take start business with a illiteracy people inside market. I come so praise her, I react on that videos. The third one, I no remember wetin she talk for there again. I also react on that video and I put it on Facebook. Put a link. If I dey talk to you, I go put your link. Just the way I put link of Sarah, my love that day, yesterday. I also put now, today now, see the one I put Sarah link. No, I attach her so that people go know say na she. They wan also follow your page, or also follow your page, which I also attach Self Love now. Make una see. I go send the image, send am give una. Make una see am. That's why now this morning now I carry my laptop come out, go my email, take the picture, make una see. Ah, lie lie wey she be since on the 30th of March, we are in May. My people, I no get patient. Begging, begging, every day, calling, begging. Begging, say, "Please remove it. I will delete the video." Even the reference number was here wey Facebook also provide. This unu dan ogun agbera gbije. Na so we are, we are, who we are fian. Egbede gbe oko we. No we say na all muga ye gbe ya gbe wa. Because you are ungrateful human being. The other day, you came out to say, Sarah should not tag you. You bold, the same girl wey dey carry chest for your sister matter. Who be your sister before? If not be Yeye Edo Saba place, where they don't know themselves, they bring their people down. Sarah was doing well, which you enter live video, they do a bra and pints with a beautiful, nice figure, which you get 10,000 viewers, they watch her. When your sister will get 10,000 view, if not be the day we wish you want born. Plus, where a matter of D enter, boo, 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 like that. Boo, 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 like that. And you are here, you are lying. Why are you lying? Say it the way it is. Say it the way it is. When I send you an email, I say, "You reported your video." I didn't say my video. Since on the 31st, which I have patient, 1 week come comot, 2 weeks come comot, 3 weeks come comot, 4 weeks uba. Are you God? Uwe Osalobua we here. Na ga na kwe. Even God Almighty self, you go see beg God, you go see forgive you. Talk like a human being like you and me. And you have the mind, the heart to say, "Thief," when you know say your papa was the highest criminal inside that bank. Eh? When your papa na be the highest OG and nini number second. And number second and nini inside bank. And we all know as bank manager be that time. All those even small, small bank sef. Una see truth, now you guys say no. Wetin? Who no dey carry people videos? Me na take big and comments. People dey carry people video, they will see, you know, react on it. Even big, big bloggers. Nigeria seri seri, they dey carry. They go carry, even Mercy Johnson, they carry people video. Toto DK, they will see put am for the wall. Who no dey carry? If they like am, talk say the one wey me take praise, where I dey support your yeye family, Obidi, Ogun Agbera Gbijue. No gbe o agbon, no worry about here. Ni sango va we ku. Ni sango va we do we. I sango go scatter your chest. Give am to you, make you eat. Ogun must gbue, because if I no do you bad, I no offend you now. I no support you because say I wan carry your videos. No, how many video wey you don do for this Facebook? Count am. How many I carry for inside? Only three. Wey you take talk about your pot and your papa thief, Owa. Wey I react put. Only 4 minutes video. Now you take say you want bring my page down. And you come say you can't get peace of mind. No, na Oba. Ogo must gbue. Isango must gbue. Kakabo. Wa gbe o, who we are men bikin. You came into this Facebook. You came into this Facebook. Hello, my sweetheart, grow world. You came into this Facebook without no stress. Your sister Grace carry you reach where you dey. Your sister Grace give you followers. Guys, please let me share this video and put your love and like. Your sister Grace give you viewers, give you followers. You no stress put. You see am so? You no just, you know, say, oh, oh. Your sister was, you know, promoting your video, say, oh, follow my sister. But these people, so wey dey bring the page down, they no get sister wey promote them. They no get anybody wey say, oh, do that, do that. E no dey. You are a wicked soul. You have a bitter soul. You have unforgiving spirits. It's very bad. And people like you, the kind of uwu otami death. People like una, the way una go take by take run mad. Na only God go save una because you have unforgiving spirit, unforgiving hearts. You claim say you dey go church. You claim say you dey go church. Day go come break, you come go church say, Father God Almighty, Father God Almighty. No na. That your small God or that your big God wey you claim say you get, e go turn back against you. And my small God go fall you down. You understand me? My small God go fall you down. Well, who we are me with be na? You must stand for body na. You go stand for body. Na you, na him do me something. Na you I go face. I don't have time for all those our summer sunkun. No, do I tell me? I don't have time for all those things. Okay? Because you are too wicked and you dey lie. Bring out the two ones wey I send give you for your phone and whatever. Bring it out. They will tell you, say, ah, this girl beg you now. Why do you have a heart of, why you get this wicked heart? Why I want to send this message? This, what's it called? This, this message where I go send am give people wey be my own, no be our sama sanga. People wey be my own, now I will send. I will forward this message, give them, make them see am. And how many times I send email to her? I no email. What about the calls and the messages? They pass 10. They pass 10. They pass 10. Ogun Ogbuenasi Isango. Eh? Ogbo Olawowa Ola Ibeladia. Isango Alawowa Ola Ibeladia Nancy Obidi. Egbe ohowe unugbanu ari agbonse. The reason why I talk about Sarah IT yesterday, I come to say IT. If no be say awe iye do no one ma no wa no riyan na jeyan ogere eyan like who be Korah? You for pass Korah. Though say you dey support her, I'm not really against Korah though, but she not blind. She dey see the evil wey her sister dey do. She blind? She not blind na. Let's be honest. She dey see the evil wey her sister dey do. Okay? Korah dey see the evil wey her sister dey do. Why can't her talk to her sister say, ah, no, don't do this. It's not fair. Don't do it, please. Why? Tell me why. Why? Why? So Korah dey see. So if Korah no wan make insult enter herself, make she also talk to her sister say all these things wey you go dey report, go and revoke am back. It's not nice. Korah dey see am. She dey see. She too, if she sef no see take time, the curse wey go see enter Nancy go see enter her too. Okay? Go see enter her too. Because Korah know say the evil wey her sister, her depression, her, in fact, her bitter soul sister dey do to people is not fair. Let me tell you, it's not easy to have a page. It's not easy to get followers. One, e dey hard to get. Two, e dey hard. That's why I tell my sister, say, Sarah, go back again to your calling. You get fine body pass Korah. You have everything. But the Edo people brought her down. But the same Korah, the same thing wey dem say dem no like for Edo people, na im Korah dey do, na im dem come dey support and dey clap for Korah. Yes, yes, dem do like this. Yes, oh, yes, oh. The same thing wey dem hate for Korah body. And easy o. Na that thing dem come dey clap for now. Na that thing dem come dey clap for. Dem come dey worship now. Dey carry like Oba. Oba now. The same thing dem hate for Sarah body that time. Dem call her all different names. Dem bring her down. Dem bring her page. Dem report her page. Now they are now supporting. My eye don open o. I was blind before. Now my eye don open. If I say anything wrong to people wey dey support them before, direct or indirect, I'm very sorry. Very, very sorry. Simple. Okay, I'm very, very sorry. Because that time dem support Korah, I think say wetin dem dey do Korah, e no good. E no dey fair. That was the reason I support Korah that time. Say, ah, make him move on with, you know, with his life. Okay. Okay, you understand? So that means everything wey dem dey talk about this poor Sarah, na truth. Say na liar, everything about the family, say dem dey lie well well. Na truth. Na my own I come know say, wow. Wow. And you came out to lie, say I was rude, wey the evidence and the proof dey my email. Eh? Dey my email. The proof dey my email. Na wetin I send give you for your email. Now I still send for my phone. Though say my phone na, you know, Bring it out. Bring yours out. Make people know say, ah, wetin na since on the 30th of March. Now begin dey beg this evil, demonic, bitter soul, poor Sarah. Poor Sarah wey say im go school, wey say im get PhD, at the end, e come end up inside illiteracy people. Ha! Shame to you. Shame to you. It's okay. The God of Dr. Dim is working. Yes, he must work. He must work because if you are innocent, your God must fight for you. Yes, it's working, my people. I will not lie. Let's be honest now. I no go lie. Okay? I no go lie. Yeah, God dey work for am. God dey work for am because me too. The reason why I supported this Korah wey open eye wa now, the day no gwana vow do or day because ya mugun botun ya mugbe because you know say this thing your sister is doing to people, it's not good. You remember when they even demonetize you. You was crying, you was sad. Talk, let's say, me, it's not about demonetize. It's my page. I just like my page. I just like doing my things on my Facebook. When my video, when I even get thousands of followers that time, Facebook go tell me say monetize. I go see am there, I go leave, I go ignore. It's not about the money, I just like my things, just dey do my things. Because there are many things I can use my page to do in future. Okay? You come at that time, you come dey cry, say, oh, they don demonetize you. Me, myself, I come out. I come still fight for you. Say, ah, why they go do this thing to this girl now? According to her now, yes, she take dey see food, take dey eat, make they leave her. I no do harm to you guys. I no carry your sister 1 hour video. I no carry your sister 30 minutes video, no. I no carry your sister 25 minutes video, no. No. Your ass, Nancy, is too wicked. You will never find peace. You will never find joy. The evil men do live with them, not after them. Your evil will knock on your door. You just say it's your, now my video. Which video are you talking about? If na your video call the course you put, can't you just send a message to that person, say, ah, please, so bring my video down? If I see anybody carry my video, if I see my picture for anybody page, I go bring that page down. As far as una say make people dey wicked now. If I see my picture for any yeye Edo blogger, because I'm not Edo, I'm not there among Edo people anymore. If I see my picture on your page, I will bring your page. I will bring that page down. If I see my picture on any yeye stinky, dirty blogger, I go report that page. If you know you have my picture in any of your page, both now or before, delete that video right now. If not, if they send am to me, because I don't even have time to follow Facebook. If I come across any of my picture, you attach and join whoever that send me message, I go bring that page down. Please, I don't do evil. I no dey do evil. Please, nobody should carry my picture attached to any person wey dey talk. I don't need it. I don't. Everybody mind the business. I mind my own, you guys mind my business. For the past 2 years, I don't mingle with you guys. If they say near me, you near that person. Esikeme, run away for that person. Why Esikeme? I no go near una. I beg. Don't come to me, I will not come to you guys. Princess, my darling, good morning. No come to me, I will not come to you guys. For the past 2 years, I've been on my own this media without, I no get problem. But I know be my own. I know who be my own for inside. I know who I like for this social media. If you say I no dey come and come talk am, but I know who I still like. Wey still get good heart. They mind their business. People use trouble to eat. They do saga to eat. I don't do saga. I don't do saga. Please. I don't do saga. So you people should leave me alone. Don't talk on my matter. I no call una for my anything. People wey I know, wey go talk for my matter. I know them. I know them. So, Sarah, thank you so much anyway. Say, you still talk put, say, ah. Don't mingle with them and block them. Yes, of course, you have to block them. I mingle with them at all. Iyema. Iyema. Wey Sarah came out on live video, was doing a thing. Yeah, they brought that girl down. They brought her down. That girl go for don blow. That girl go for don blow. Sarah, no be say I talk say make you no support Korah. If you want to support her, you are free to support her because according to you this morning, or you say the reason why you dey support Korah, na the same thing dem do to you. That is why you dey support Korah. Na the same thing dem wan do to her. No problem. You are free to do that, to support her. You are free to support her. No problem. But me, I want make you sef see think now say you go for don pass this girl. If no be Edo people wey dey hate themselves, jealousy. Dem see say I dey grow for my page, my big page. I no dey do live video for like that for my big page. Na only blogging I dey do. 5 minutes blogging. I put am there. Sometimes 5, 6, latest is 6 minutes or 7 minutes. 5, 4, 4 minutes, 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes, 6 minutes. I just put am there. When I left them, I left Edo Sada place over 2 years ago. I was the first person wey dey do my blog, wey dey do blogging. Come do my blogging, dey do my blogging. I come dey get followers, I come dey get view. My personal video wey I do na im bring a lot of view for me, and that video brought me viewers over 3 point something million views, and e bring followers for me. Dubai video wey I do wey go viral. In fact, many commenters carry am. Many comedians carry that video that time. I was surprised say that video go viral. Okay, so that video brought me followers. Hello, Joy. Good morning, ma. And that video brought me followers. Now I take on this, just did that page. I come dey do my blogging, small, small, those Nigeria celebrity. If I see anything wey dey Facebook, I go talk, put, I go react, put. And dem come see say I don dey do blogging, I dey get followers. All of dem come see enter. Pia. Enter no be problem. But me go with people, me dey bring somebody else page down, wetin I wan benefit? Watch today. Listen and stop carrying Korah matter for head like kola. Abi, you know, if person come bring person page, wetin I wan come benefit? When Sarah dey cry for her page that time, I no understand. I no understand at all. Do you know why, guys? I no dey Facebook. Na my YouTube I dey do small, small. If I do small, if I go my YouTube, I go do my YouTube. I will come back. I no dey page. I don't understand page like that. E dey very painful to gather followers finish. One yeye agbiwen, one yeye body odor, one yeye poor seller. Wey you see support come bring your page down. Wetin you gain for inside? Wetin be your benefit? Wetin be your profit? Which money Facebook come pay you? Which award Facebook come give you? And you think say you go free? No, Uber, you no go free. Ogumosun ewe ya gbe. Isangomoso gbue. Enasi. Your big God go turn back against you because your big God know say you did evil to people. Your big God don support evil. According to una wey be Christian, wey dey go church. Una carry Bible put for head. I be Christian. I no dey serve Ogun. You know, I be Christian. And people wey dey serve Ogun better pass una. Christian go dey fight people. Christian go dey do saga. Christian go dey do bad. Christian go dey bring people page down. Christian go dey report people page. And you call yourself a Christian. Hello? That is why many Christians dey die anyhow, because they don use their good hearts to serve the God. Go check Bible. E dey, don't do evil. If somebody offend you and beg you, forgive. I offend you, indirect, no be direct. I offend you, indirect of carrying your videos, praise you, react on that video, put your link as well and publish it on my page. I did not offend you direct o, but according to you, you say I offend you. But for me now, it's not indirect. But when you reported my page, I beg. I beg you. I beg you. I beg you. I call. I send text messages. I send email. I take beg you. I say, please, my sister. Please, my sister. And you know me o. Now, say you dey come my live video. I say, please. No be so God tell una wey be Christian say make una dey forgive people wey offend una. Talk say me o, I be no offend you o. Na your video I carry o, and I still praise you put o, no problem. I teach your video, okay, no problem. But I beg you, yes, I beg you. I plead with you, yes. How many days, days and days and weeks? And you come have the heart to say you no go forgive. Why God no go punish you? Why God no go join my small God to bring you down? Why God no go even join my own small God to fall you down? According to you say you get big God. Na God, na Jesus I dey serve. Jesus, Jesus. But you guys don practice wetin Jesus tell una say practice on this earth. You guys don practice it o. People wey dey serve juju, wey get ebo, though, you know, they come get good heart pass una wey dey carry Christian put for head. Dey carry Bible put for head. Dey carry Bible say, I get Bible, I get Bible, I know God, I know Jesus, I know Christ. Come dey speak. At the end, una heart dey wicked, evil, evil. If I no beg you now, na another thing. If I call see for your video, na another thing. If I put, you know, the way I take write am put say, Nancy is that, na another thing. But such thing no happen. Such thing no just happen at all. So my people, so that is why I bring out this proof. These are all the proof. There many o. There many. There many. There many. These are all the proof. There are more than eight for email. Both her husband o, I send go give the man. I send go give her text messages. WhatsApp call, e more than 20. WhatsApp text message wey I take type, wey she no even pick. I come dey text, begging, begging. E pass how many? Call, e pass 20. Text, na so e still be. Dey call, dey beg, dey beg. Iya, wetin na? Una wey say, you dey carry a video. If they see the wall, na so so people video. Na e come full, na e full am o. Na e full am. Whether dark, is it a very dark man complain about this lady wey dey Benjo. Say that one also report her own video. Me, I no react. I no talk say that man go report her video. Wey that man say him wan go report her page. As that no, don't report her page. Maybe for her, for you to report her page, she go delete your video. Simple. Simple. So, Nancy Obidi, you will never find peace o. Ogun must ogboe. Wa must ogboe o, owi okan. You are a wicked soul, poor seller. Poor seller, the daughter of a criminal. The daughter of Anthony Obidi, the criminal. The only man wey go dey do ofion, ofion, follow his brother wife. Your father do. No be we even talk am. Na your sister Koda put am for page, put am for book wey she write. Your sister, na she expose your family. She want to do bad to them. She come also put her own history of her yeye dirty family issue, put am for the book. Anthony Obidi, the father of a body odor, the father of a poor seller, the father of a illiteracy woman wey go dey sit down inside market, dey follow who no go school, dey sell, dey do business. You go still get mouth dey talk to people say dem no go school. And you wey go school, you dey inside the Ikeja market, dey call, "Madam, come buy pot. Sister, come buy pot. Uncle, come follow me buy pot." You no get shame for eye o. Who you wan look posh for? Who you wan look posh for? No. If people wey only enter abroad, do you know how much dem dey pay for one room, single room, single room wey from here like this, this here, where I put my stand so, you know how much? Single room na 500 pounds in a month. Single room. Some of them na 700. Some of, in fact, the lowest na be 500. For city o, if you wan go all those area of Dagenham, even Greenwood, North London, you no fit pay single room. You go still share kitchen, toilet with people. They better pass you. More than many thousands in a month. Nearly 200,000. They take dey pay room. Who you wan look posh for? Nobody you wan look posh for. E no dey. Na who you see better pass, na dem see say, "Nancy is this, Nancy is that." Because I no see anybody wey better pass. I no see anybody wey you better pass for this, all those Edo presenter wey dey do the things dey go. You no better pass any of them. They better pass you. They better pass you. Okay? Na who still put it for head, maybe na you still better pass. Ehen. So, I'm like me now, I come clean lick your nyash. Awa be iwe wa, abi awa bera wa bij we wa. Awa bera wa bij we wa. No gun bera bij we. No gun bera Attorney Obidi. Oji Anini wey go dey thief for bank. Attorney the Anini one. Attorney Obidi, the Anini one. Attorney commit too much atrocity. Attorney carry him brother wife dey do. Oh, Attorney, very ugly man like this. Eh? The man be all those Seliga, all those Seliga wey dark, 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 dark like charcoal. Oh, Attorney wey dey do follow him brother wife. Na your sister na him talk am. Your sister wey be Cora, na him put am for book, na him write am put for book. Your sister expose your own papa, expose you. Cora talk am say, for him book or for her book, she talk say you be wicked soul right from time. Say you get wicked heart. You don't have a heart of forgiving. Cora na him talk am, na him put am for book. Say you don't have a heart of forgiving. Say na you go do evil pass, dem come beat am. She wey no do the evil, dem come beat am put. That means you no like your sister. You carry her marriage, you scatter am gbo gbo gbas. You carry her marriage, you put am for ground gbo gbo. Where things stand? Let's be honest now. Now, gwema temata now. Ekele di ni mundu aye. Fear go let that your boga fish man stand put for there. No, e no go stand. Fear no go let boga fish man wey you dey carry. Ume, ume na ya zuzobo. The man no go stand where Dim stand. Na wetin how Dim take do that time, take react, na him people like me take follow am say, "Don't do this." Okay, you be oyibo man, go inside. At least if the marriage don't work again, forget, no come out. Na him make me take react to Dim. Say Dim come dey come out, dey come out, dey come out. Na him make me take react to am. Okay, Dim better pass that your boga fish wey dey carry. Ume, when I say ume, ume izobo yawu. Wey ahia arie ekemi kemi ya do umere. Emi kemi kemi na kemi kemi family. Now you go marry kemi kemi. Family of kemi kemi, now you go marry. Eh? Nancy. Family of kemi kemi, now you go marry. Oh, Koriganda, where? How? Who were those sorry? Where is how? Mesu we are now. Who were those sorry? Who were those sorry will bring me? It can take me 6 months to beat you. 1 year, I go see the beat. I go anywhere they take the beat you, I go to share the video. Anywhere they take the mogun gbera mogun gbijue, I go to share the video. Anywhere they take the mogun gbue, mogun gbera, mogun gbijue, I go to share the video. Yes. Poor seller. You are a liar. You lie too much. Your lie not good. You too dey lie. See proof oh. See proof. I don carry the proof come out now. I go send am. But that's why I say I tag Sarah proof for here. Say Sarah, I get proof. I go still send am give you if you want. I go send you the proof. I go send am go give self love. Make una see how poor seller take dey lie for the past how many weeks wey I take dey beg her. You say I no get patience. Me, I get patience like everlasting, maybe 10 years time or 5 years. Who zuo, who warrior? She say na Facebook na take dey eat. Facebook wey be say they monetize few months ago, wey be say when every day get view, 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 I no bother to even monetize the page. Na my page, I just like my page, na I just want. Na my page, na I just want. I just want make e just dey there, make nobody touch am, just dey there. If you like say view dey o, view no enter, just dey there. Nobody should touch it. No be agere. Eh? So you say you dey make money. Now people wey even dey do blogging, wey no even dey do find trouble, now they make the money. No, no be na wey dey stand for live video for how many hours dey lie lie for people head, dey talk lie lie. Na correct people. I don tey for this video now. I no wan make this video tey. So my people, I go send this go give like people like Sarah. Make they see the evidence. Where I say go give this body odor. I fit say na go give self love. She will see read and come out. E go see show una say see, because my own now not come in. E no show well. So I will say the many, this number one, two, sure, three, the many. I go send am go give people wey go show am like this to una. Make una see say I no wrong her. I no wrong her. You know, I no wrong her. So all the old bloggers wey dey this media A to Z, dem dey carry people videos. In fact, many presenters out of 100, 85 dey carry people videos. Sometimes they'll still put am for their page. If they like the video, they'll still put am. The one wey dey say you be thief, say you be thief, so she dey carry people video. Dey thief people video, dey put am for her page too. So before you point finger on people, check your back, watch your back. If you never carry somebody else video one day, before you point finger on people, or before you call somebody else, say, "Oh, you go thief a video," you know what they call thief. So check your back, say, have you ever collect, direct or indirect, carry people video, put am for your page? Carry people video, put am for your page before you go throw stone or insult to people wey better pass you. So like me, my people, if matter enter, e no concern me, I no dey talk put. Why I dey face this nonsense? Na the evil wey she do, that's why I dey beat am. Say you come dey talk to me, me, wey I know say I better pass you, I can't respond to you. I no dey respond to you, my dear. You from here talk, talk, talk till tomorrow. I no dey respond. So I no do una, among una more than 3 years, 2 years. So back off for my case. I don't have time. Na blogging, na I dey blog. My people wey dey watch me, I beg, make una support this my page. I dey blog. If una see anything wey I upload for my page, help me share am, put like and love am, you know, share and comot there. Okay, watch, share. Okay, I dey do blog, na blog I dey do. Okay, it's not easy. Come talk, come edit, come put me one or two things together, come upload am. E no easy. So na here I dey use my big page take dey do. for over a year now. Now this Umuda come say him a bring down. Now your head you go bring down. Your papa head, your mama head, your head, that your boga fish man head. Now you go bring down, and you no go get peace of mind. As someone from ya mwe bo boy, ya mo gwan son boy, ya mo gwan van boy. Yes, because ogwan son keke ogwan van or tonse. So those ne eke ya mu gbo asan van. My mouth, I go dey swear for you day and night. Day and night, because God knows say the thing wey you do to people, e dey evil. Not be only one, only one, only one you do these things to. You don't want to many people. Many people, why? Why? E dey very bad. Okay? Okay? E dey very bad. You understand? Becky James, era with you, oh, G. Omonu beer, oh, G. Your dirty boyfriend that be, if you get man sef, na be thief. Stinky human being, I be one. The licky licky they go, the licky licky people, nyash they go. Poverty stinky person. So my people, make I leave una. So now this proof now, I say make I come show, give people. So not be one day, not be 2 days, not be a week, not be 2 weeks, not be 3 weeks. Okay? So who she is, who she be, who are you? Who do you think you are? We be say they will tell you say sorry, you will say no, Uber. Who are you? You are nobody. You are nobody at all. Okay, you are nobody. You are a goat, a way, a okun, a biwe, because you get body odor. You get body odor. Daytime, you dey inside room, you go dey sweat. Morning, you go sweat. Go and check your body. Because anybody wey dey sweat like that, you go know say that person get sickness. E get sickness for body. No gungbera bizu, no warrior, no zaga wa mo. As e take be, as e take destroy my page, na so your life go take destroy for your eye. Everything wey you labor for go go down for your eye. You no go find peace. Umi ogogo awa. Thank God say I don't feed on media. If na we go dey buy, if na him I go take dey feed the call, you see? Say, oh, na this media I just put my hope, na him I take dey feed. That just the way some people take dey feed, oh. You see, say Uber. Eh? That is why it's good to do okay. It's good to marry good man, marry better husband, marry man wey dey try, wey dey do everything for you. If na you dey do things for that man, you come and budi budi budi. My people, I'm sorry, my people, we are budi budi budi. You want do saga, you want do for video, you want do, because na you be the man and the woman for house. I just love my social media things. Okay? So my people, na so. So self-love, I will send this thing give you. Sarah, I will send I give you, make you see am, make you see the proof. So the proof, eya, re, ma, ve, wana. But the ones wey I get for phone, I no get am again because my phone come fall for ground, you know. So the thing come get as e be. So na another phone I come dey use now. So na so. But the one wey I send give her for WhatsApp, e pass 20, e pass 10. Calls wey I dey call her, e pass 20. E pass 20. See am so, e pass 20. The time wey we dey do like, wey we dey do this that time, more than 3 years ago, people, na so people go dey call. That time I go come make up. I go make up. I don't get that time to even make up again. I go enter my video like that, bakara. Because I no dey do live video, na blogging I dey do. But people dey carry that time. I no dey report. I no get time. People, make I leave una yare. This, na this, I love honest. I love truth. Just say it the way it is. You see, I talk am the way it is. I no lie say I carry her video. No, I no lie. But I talk say I carry, but I praise her. I react on the video. I talk nicely on the video. I put her name so that in case people wan also look for her. I no do bad to her. I no wrong her in any way. If she think say I wrong her, maybe na indirect of carrying her video or praising her. Na be the crime, abi na be the thief. No. Even God Almighty, wey dey heaven, know say no. No. You have a heart of bitter. Your heart is very bitter. Your sister talk am for her book, say you have a heart of bitter. Say you don't have a heart of forgiving heart. Say right from time. Right from time, say you don't get heart of forgiving. Say na you go do wicked things, do bad things, pass. Dem come beat her wey no do anything. You be fine, fine, no fine now. Abeg, dey go that side, jare. Body odor. I be when one. My lovers, abeg make I leave una, jare. Make I go do something. Thanks, guys, for watching. Bye bye.